Magnetna svojstva tvari. Imamo magnetnu iglu na stavku i imamo željeznu piljevinu u epruveti. Ukoliko približimo epruvetu jednom polu magnetne igle ili drugom, vidimo da se gotovo ništa ne događa. Sada ćemo magnetizirati piljevinu sa snažnim štapičastim magnetom. Vidimo da je on toliko snažan da iz veće daljine, od 10 i više centimetara, djeluje na ovu našu magnetnu iglu. A vidimo promjene i piljevine unutar epruvete. Odmaknut ćemo snažni štapičasti magnet, sačekali smo da se magnetna igla smiri i sada ćemo približiti željeznu piljevinu i jednom polu, recimo plavom. I vidimo da je piljevina postala namagnetizirana jer naša igla reagira. Sačekajmo da se magnetna igla zaustavi. To može potrajati određeno vrijeme. Približimo se drugom polu. Također reagira. Sada ćemo protresti željeznu piljevinu unutar epruvete i ponovno približiti jednom polu ili drugom. Još malo. Vidimo da sad reagira, ali puno slabije.